Desiri tanben que 2026 pòrte a totas las nacions sens estat un buf de libertat. Desiri que siá retalhada de las regions administrativas de la Granda Occitània aquelas modificacions sián realizadas non pas d'un biais artificial, mas dins lo respècte de las realitats etnolingüisticas. Desiri que las occitanas e los occitans pòscan prene consciéncia de lor interès a se liberar del carcan dins lo qual son mantenguts. Vist que 71% de la populacion es favorable al refortiment del poder de las regions e vist que lo dreit a l'autodeterminacion reconegut per l'ONU es un drech inalienable, convidi totas las bonas volontats a venir obrar amb nosautres per melhorar nòstre quotidian occitan sul plan economic, social, environamental e cultural. Desiri amb lo PNO federar las fòrças vivas de la nacion occitana per tornar bastir Occitània pel benestar de totes los occitans, que siatz occitan de soca o d'adopcion. Desiri, amic auditor, que portetz vòstra pèira a l'elaboracion d'aquel meravilhós projècte qu'a la possibilitat de figurar demest los mai bèls de vòstra vida. Desiri que la novèla generacion occitana, que s'es remirablament illustrada a Vilafranca de Roergue, amb las Carrièras Occitanas, renovèla sa capitada. Idem per l'Estivada e autras iniciativas occitanistas. Desiri que las regions occitanas federadas pòscan semblar pauc a pauc a las autonomias catalana o basca. Lo ratio deute-PIB revèla lo nivèl de santat financièra. Mai aquel ratio es feble, mai l'economia es sana. França s'acontenta d'un fòrça marrit 117%, mentre que Catalonha atenh un plan bon 28% e lo País Basc un excellent 11,80%. Aquò es de soscar. Desiri que siá conegut que dins Euròpa las entitats institucionalas de talha mejana se tiran d'afar melhor que las grandas. Los especialistas parlan de l'eficiéncia dels estats pichons. En efièch, los estats pichons de 5 a 20 milions d'estatjants son mai competents dins los domenis politic, economic e social. Enfin, desiri que reprengatz a vòstre compte la famosa formula de Mark Twain: "Sabiam pas qu'èra impossible, alara l'am fait." Bona annada 2026, que deman siá melhor que uèi, PNO, endavant!